Alright, tuloy-tuloy di programa. O, dagiti gun enthusiast. BBM Cup 2025 kano dinayo dagiti international gun enthusiast. Itali kadete manipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM. Dinayo dagiti gun enthusiast sa manipod balasyo tao ti BBM Cup 2025 shooting competition anang rugi iti September 4 ken nagmudo iti Malimkalman September 7, 2025 kuna ni Mr. Aris Lafayette ang magustuhan na ti shooting competition dito Pilipinas kem iti lugar da Canada. Amazing, man. I'm mind-blowing. Back home, Canada, awesome to shoot there, but shooting over here doesn't even come close. It's pleasure to be here, and I'm very thankful for it. Imbatad met ni Mrs. Flora Coops may sa gun enthusiast manipod Canada ken makinkukwa iti pagatangan ti paltog iti nasa o lugar ket kan kanayon ano adda ti BBM Cup ket isu ti panagawid na kunana at ti panagpaltog ket inimubingan na ken isu ti nangalaan na ti inspirasyon ang mga patakder iti may sa nalatak a pagatangan ti paltog ken balbala iti pagilian a Canada. On a shooting range in Canada in Alberta, my range nasa middle ng mall na pinakamalaki sa Canada. That's our bread and butter. Me and Aries, also Aries work there as a sales. So we sell handgun and ammunition and accessories, and we shoot summertime only. And also the limit of our magazine is only 10 rounds. So it's kind of like unfair for shooting a match. I come here since 2011. Pumupunta ako taon-taon dito sa Bungbong. Kaya lang, nung pandemic, tumigil ako. But nag-attend ako sa Australasia. 2019 is the last time I traveled here. Ngayon, papunta na naman kami dahil I missed the match. Kabayatan na saan met apaato ni Mr. Oscar Gagala ang nagapu iti pagilian nga Hawaii ket dito nga isulaeng tiyaw awidan na ket plano na agsubli into December para iti Damili Festival iti iliti San Nicolas. Nasursurok diya hanululo idi. Katan kanayo nak nga kumay ang ti Sandro Captain BBM every year. Iti sa Bali Abangir ket inateddaran dayto iti mayor iti iliti San Nicolas ani Mayor Edmar Vincent Bonuan ket kinunana ana ikadigiti panpanunutan na iti dayto nga ay ayam na. Stress reliever. When habit datoy hindi pa lang kaya ket makaikat ti banog jore medyo mayat ti bagi nga aglingat dito ti may basit digitay ado nga pampanunutan no. Gapo iti dayto nga aktibidad ket saan laeng dagiti gun enthusiast iti naimbitaran no di ket di pati dagiti babasita a negosyante iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.